Bir zamanlar Libya, resmi olmayan yollarla Türkiye ile birleşmek istiyordu. Seneler 2010'u gösterdiğinde ise Libya hem siyasi, hem ekonomik, hem de toplumsal anlamda Afrika'nın zirvesinde yer alıyordu. Kuzey Afrika'daki bu ülke, devasa petrol rezervleriyle inanılmaz derecede zengin. Ve bu zenginlik öyle gizli saklı bir yerlerde durmuyor. Doğrudan halkın yaşamına yansıyordu. Sağlık hizmeti ücretsiz, eğitim ücretsiz, gıdalar ve yakıtlar devlet tarafından karşılanıyor. Yani Libya o dönemde orada yaşayanlar için tam bir cennet. İşsizlik neredeyse sıfır ve birçok Libyalı için hayallerindeki hayatı yaşamak mümkün. 1969'da iktidara gelen Kaddafi, ülkeyi dış güçlerin kontrolünden kurtarıp tam anlamıyla bağımsız hale getirmişti. Ve bu bağımsızlık sayesinde Libya'nın kaynakları yine Libya halkı için kullanılıyordu. Ama ne olduysa birkaç ay içerisinde her şey çöktü. Libya tarihin en sert çöküşlerinden birini yaşadı ve o günden bugüne kaosun içine sürüklendi. Peki Libya, Afrika'nın örnek ülkesi iken ne oldu da bu kadar kısa sürede tamamen çöktü? Bir öz eleştiri yapmak gerekirse şu anda kanalımda eski şaşalı günlerinde değil. Bu yüzden bazı değişikliklere gittim. Kanalın değişim sürecinde desteğine ihtiyacım var. Çünkü formatları değiştirerek milyonlara ulaşma hayalim devam ediyor. Bu nedenle videoyu beğen, arkadaşlarına öner ve değişim hakkındaki fikirlerini benimle paylaş. Öyleyse şimdi gelin Libya'nın değişimini daha yakından analiz edelim. Kaddafi'den önceki Libya, yüzyıllar boyunca dış güçler tarafından şekillendirilmiş bir ülkeydi. 20. yüzyılın başına kadar Osmanlı'ya bağlıydı. Osmanlı yönetimi ağırlıklı olarak Trablus ve Bingazi gibi kıyı şehirlerine odaklanmıştı. İç bölgelerse daha çok kabilelerin kendi kurallarına göre yaşadığı yerlerdi. Bu nedenle merkezi otorite zayıftı. Ancak 1911'de her şey değişti. Osmanlı içinde bulunduğu kaotik ortam nedeniyle 18 Ekim 1912 tarihli Uşa Anlaşması'yla bölgedeki İtalyan işgalini kabul etmek zorunda kaldı. İtalya, emperyal hedefleri doğrultusunda Libya'yı işgal etse de bu durum Osmanlı hakimiyeti gibi yüzyıllar boyunca sürmedi. Zira İtalyanların amacı yalnızca ülkedeki kaynakları sömürmekti. İşin ilginç yanı, bu dönemlerde Libya'nın Türkiye'ye bağlanmak istediğine dair iddialar söz konusu. 18 Ocak 1947 tarihli Muhammed Hassan Amir imzalı bu belgede daha önce Hatay Cumhuriyeti'nin Türkiye'ye bağlandığı ifade edilerek Libya'nın da buna benzer bir şekilde Türkiye'ye bağlanması istenmiş. Fakat bu belgeyi görünce benim aklıma iki soru geldi. İlki, Muhammed Hassan Amir kim? İkincisi ise bu belgenin gerçek olup olmadığıydı. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki bu belge gerçek olabilir ama resmi değil. Mektupta bahsi geçen Muhammed Hassan Amir adına da hiçbir yerli ve yabancı kaynakta rastlamadım. Peki mektupta ne yazıyordu? Sadakat duygularımızı teyit eder ve Libya'nın Türkiye'ye ilhakına taraftar bir parti kurulmasını müsaadelerinizi niyaz eylerim. Mektubun içeriğine bakıldığında da Libya'nın Türkiye'ye ilhakını kabul edin, siz bunu kabul ederseniz Libya hemen Türkiye'ye katılacak denmiyor. Aksine Libya'nın Türkiye sınırlarına dahil olmak için parti kurmak ve destek görmek istediklerini açıkça ifade ediyorlar. Her şeyden önce o dönemler resmi olarak Libya diye bir yer yoktu. Buralar İtalyan işgalinde olan topraklardı. Dolayısıyla bu mektup eğer gerçekse bile Libya'nın Türkiye'ye katılma fikrini savunan muhalif bir kitlenin parti kurmak için Türkiye'den yardım talebinden ibaretti. Ancak ilginç bir nokta söz konusu. Bu olay o dönemler Türkiye basınına da yansıdı. Evet, şu anda görmüş olduğunuz resimler o dönemle alakalı. Dolayısıyla Türkiye bu konuya ağırlık verseydi Libya bugün Türkiye toprağı olabilir miydi? Bunu elbette merak ediyorsunuz. Ancak buna dair bir cevabım yok. Bu sorunun cevabını sizlere bırakıyorum. Dönemin şartlarını gözeterek cevaplarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Velhasıl Libya o dönemde bir şekilde Türkiye toprağı olamadı. Bu yüzden gelin biz konumuza geri dönelim. İtalyanlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bu topraklardan çekildi ve ülke bölgelere ayrıldı. Libya'nın doğusu İngiltere'nin, batısı Fransa'nın kontrolüne geçmişti. Fakat sonrasında Birleşmiş Milletler devreye girdi. Libya'nın bağımsız bir ülke olması için zemin hazırlandı. 1951 yılında Senussi tarikatının önde gelen isimlerinden Kral İdris'in liderliğinde Libya bağımsızlığını ilan etti. İşte bu anlamda Libya, BM kararıyla bağımsız olan ilk ülke oldu. Kral İdris, Türklerle iyi anlaşan ve yakınlığı olan bir yöneticiydi. Hatta o dönemde Libya Başbakanı'nın Türk olduğu iddia ediliyor. Çünkü İdris döneminde yapılan ilk şey Türklerle yeniden güçlü bir bağ kurmaktı. Bu sebeple Sadullah Koloğlu başbakanlığa atandı. Bu durumu Sadullah Koloğlu'nun oğlu Orhan Koloğlu bir TV programında şöyle açıklıyordu.
Babama Libya'nın ilk başbakanı denilebilir. Bağımsızlık kazanıldıktan sonra kendi kadroları yoktu. Türkiye'de valilik görevi yapan babam, Türk hükümetinin izniyle bu görevi üstlendi. Bir süre başbakanlık yaptı. O zaman Arap-Türk ayrımı yoktu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında babam Ankara hükümetinin izniyle oraya gitti. Kral babamı özellikle istedi. Evet, Orhan Koloğlu'nun açıklamaları bu şekilde, fakat resmi belgeleri incelediğimizde bu başbakanlığın resmi olarak yapıldığını söylemek pek de mümkün sayılmaz. Dolayısıyla tüm bunlar şimdilik oğlunun söylediği iddialardan ibaret. İsterseniz gelin konumuza devam edelim. İdris yönetimi merkeziyetçiydi ama ülkedeki etnik, bölgesel ve siyasi farklılıkları birleştirmekte zorlanıyordu. Ekonomik durum da iyi değildi. Libya o dönemde dünyanın en fakir ülkelerinden biriydi. Derken 1959'da işler tamamen değişti. Libya'da devasa petrol yatakları keşfedildi. Dolayısıyla Libya bir zamanlar dışlanan yoksul bir ülkeyken bir anda dünyanın önde gelen petrol üreticileri arasına girdi. Bu durum beraberinde büyük bir zenginliği de getiriyordu. Dolayısıyla bu zenginlik yurt dışından birçok şirketi de Libya'ya çekti. Ama ters giden bir şey vardı, çünkü bu zenginlik halkın geneline yansımıyordu. Petrol gelirleri büyük oranda kral ailesi ve küçük bir elit kesimin elinde toplanmıştı. Ülke hala batıya ciddi anlamda bağlıydı. İşte tam da böyle bir ortamda genç bir subay olan Muammer Kaddafi'nin fikirleri yankı bulmaya başladı. Kaddafi yalnızca batının etkisinden kurtulmayı değil, aynı şekilde ülkenin kaynaklarını adil bir şekilde dağıtmayı ve krallığı sonlandırarak daha eşitlikçi bir düzen kurmayı vaat ediyordu. Velhasıl 1969 yılında Türkiye'ye tedavi olmak için gelen Kral 1. İdris'i kansız bir darbeyle tahttan indirip yönetimi eline aldı. İlk iş olarak da ülkenin adını Libya Arap Cumhuriyeti olarak değiştirdi. Kendi ideolojisini Yeşil Kitap adını verdiği bir manifestoyla duyurdu. Bu kitapta sosyalizm, İslam ve doğrudan halk yönetimi gibi fikirleri harmanlayarak farklı bir sistem sundu. Ona göre bu sistem hem kapitalizm hem de komünizme alternatif olacak üçüncü bir yoldu. Velhasıl ilk iş olarak petrol sektörünü devletleştirdi. Böylece yabancı şirketler devre dışı bırakıldı. Ülkenin kazancı doğrudan devlet kasasına akmaya başladı. Öte yandan eğitim ve altyapıya ciddi yatırımlar yaptı. Ülke genelinde okul ve üniversiteler açıldı. Eğitim tamamen ücretsiz hale geldi. Aynı şekilde sağlık sistemi de hemen her vatandaş için ücretsiz ve erişilebilir oldu. Sadece bu kadar da değil. Elektrik ve su da ücretsizdi. İşte tüm bu adımlar sayesinde Libya özellikle 70'ler ve 80'lerde Afrika kıtasının en yüksek yaşam standartlarından birine ulaşmıştı. Ama bu refahın bir de bedeli vardı. Siyasi anlamda ülkede tam anlamıyla baskı rejimi hakimdi. Hükümete yapılan hiçbir eleştiri hoş karşılanmıyor, muhalifler sistematik şekilde bastırılıyordu. Çünkü Kaddafi çok katı bir istihbarat ağı kurmuştu. Rejimi eleştirenler izleniyor, tutuklanıyor, hatta infaz ediliyordu. Gerçeği söylemek gerekirse bununla yetinmedi. İşleri daha da abarttı. Yurt dışında yaşayan muhalifleri bile ajanları takip ediyordu. Basın özgürlüğü yoktu. Sendikalar ve siyasi partiler neredeyse yasaklanmanın eşiğine gelmişti. Yani sen bir gazeteciysen ya da muhalif biriysen tutuklanmak, işkence görmek senin için normaldi. Daha kötüsü her an başına yeni bir şey gelebilirdi. Bununla birlikte Kaddafi, Libya içinde Arap kimliğini tek geçerli kimlik haline getirmeye çalıştı. Bu durum Berberiler gibi etnik azınlıkların haklarını ciddi anlamda sınırlandırıyordu. Bu da toplumda büyük bir öfkeye neden oldu. İçeride bunlar yaşanırken uluslararası alanda da Kaddafi'nin politikası agresif ve öngörülemezdi. Dünya çapında çeşitli radikal hareketlere ve terör örgütlerine destek veriyordu. İşte bu durum sadece Batı'da değil, pek çok ülkede ona düşman kazandırdı. 1980'lerin sonuna gelindiğinde Libya'nın dışarıdan gösterişli ama içeride kırılgan yapısı belli olmaya başladı. Bu ülke tamamen petrole bağımlıydı. Dolayısıyla fiyatlardaki dalgalanmalar ekonomiyi doğrudan etkiliyordu. Üstelik rejim içindeki yolsuzluk gitgide arttı. Evet, eğitim ücretsizdi. Ama mezun olan gençlerin iş bulması neredeyse imkansızdı. Zira petrol dışında gelişmiş başka bir sektör neredeyse yoktu. Kaddafi büyük bir devlet mekanizmasıyla gücünü korumaya devam ederken, içeride halkın gözünde artık bir devrim kahramanı değil, baskıcı bir diktatör olarak görülüyordu. Ve beklenen oldu. O son damla geldi. 2011'de Arap Baharı yaşandı. Şubat ayının ortalarında Libya'nın doğusundaki Bingazi şehrinde protestolar başladı. Ama Kaddafi rejimi tüm bunlara çok sert karşılıklar veriyordu.
Güvenlik güçleri doğrudan halkın üstüne ateş açtı. İşkence ve toplu tutuklamalar başladı. Sonrasında kısa süre içerisinde ülkenin dört bir yanında protestolar patlak verdi. Ve artık ortada bir halk hareketi değil, tam anlamıyla bir ayaklanma vardı. Silahlanan halk rejime karşı savaş başlattı. Bir zamanların modern şehirleri, çöl ortasındaki huzurlu yerleşimler birer savaş alanına dönüşmeye başlamıştı. Dolayısıyla binlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Ama Avrupa tüm bu sığınmacıları kabul etmiyordu. Özellikle Bingazi'deki ayaklanma bastırılmak üzereyken geçmişte olduğu gibi yine Birleşmiş Milletler devreye girdi. 17 Mart 2011'de BM Güvenlik Konseyi Libya hava sahasını uçuşa yasak bölge ilan etti. Sivilleri korumak adına her türlü müdahale etkisi verildi. Böylece NATO harekete geçti. ABD, Fransa ve İngiltere önderliğinde büyük bir hava operasyonu başlatıldı. Öte yandan Kaddafi'ye karşı savaşan muhaliflere silah ve finans desteği sağlandı. Aylar süren çatışmaların ardından Ağustos 2011'de başkent Trablus muhaliflerin eline geçti. Kaddafi kaçmaya çalışırken yakalandı ve isyancılar tarafından çok sert bir şekilde öldürüldü. Velhasıl böylece tam tamına 42 yıl süren iktidar resmen sona erdi. Ama bu son aynı zamanda büyük bir kaosun da başlangıcıydı. Savaş sırasında birleşmiş gibi görünen muhalif gruplar Kaddafi'nin düşüşünden sonra birbirine düştü. Artık onları bir arada tutacak ne bir lider, ne bir anayasa ne de bir devlet kurumu vardı. Ülke hızla kaosa sürüklendi. Günümüzde Türkiye'nin Libya'da belli bir siyasi anlayışı var ve ikili ilişkilerimiz iyi görünüyor. Peki sence Kaddafi kimdi? Halkını zenginleştiren bir lider mi yoksa demir yumrukla ülkesini yöneten bir diktatör mü? Fikrini yorumlara mutlaka yaz. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Eğer böyle derin hikayeleri seviyorsan kanalı takip etmeyi unutma. Yeni videolarda da geçmişin tozlu sayfalarını birlikte aralayıp bugünü daha iyi anlamaya çalışacağız. 1 milyon yolunda desteğine ihtiyacım var. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışta kalın.